Kha le tuni pen Lai Siangtho ni, Lai Siangtho nipi ci-in ah pawlpi khempeuh ah kizang hi. Tua ahih manin ah tuni zingsangin ah Lai Siangtho nipi ah denin ah zong khangnote in church choir ah la ngaihpi tak khat in ah za hang, a mal zong hoih, a la aw zong ngaih peuhmah in ah Lai Siangtho pen Pasian thubu ci. Amen. Tu laitak i nuntakna le i khuasaknate ah hih Lai Siangtho in bangci nuntak ding hong deih hiam? Kam khat tuni in ah lungngai khawm ding hiam? Thuhilhkikna a lian 8 a neu 3. Thuhilhkikna a lian 8 a neu 3. Mite in an bek tawh nungta loin Topa kam sung panin a pusuak thu khempeuh tawh a nungta hi, ci. Amen na ci ziazia vo leh khat veng sim kik ning ei. Kiging vo leh. Khutkhai ding khawng sa mahmah sa min maw. A na huai mahmah in. Mite in an bek tawh nungta loin Topa kam sung panin a pusuak thu khempeuh tawh a nungta hi. Amen. I kha ading, i pumpi ading, i tawntung ading, i leitung adingin ah i kipsak nan khatvei a tungate dong i vekpi in ah i awk tawh sangkan in ah ci khawm ni in ah hong zui vo le ka nungah hehpihna tawh. Mite in an bek tawh nungta loin Topa kam sung panin a pusuak thu khempeuh tawh a nungta hi. Ken hong sim ning in ah i vekpi in amen tawh kipsak ni ei. Mite in an bek tawh nungta loin Topa kam sung panin a pusuak thu khempeuh tawh a nungta hi. I simkhiat a kammal mimal le innkuan kim adingin Topa'n thupha hong hisak ta hen. Late nambat 119:15-na. Na thu in kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Leitungah tu laitak lai khawng hoihtaka ki-en thei kingah thei leh kitunuam mahmah ahi ve. Bang dia kitunuam mahmah hiam cih leh misi bang a kua bangza om tam. Inn sia lo sia bangza om tam. Thusia khawng suak kak kak kai cia tua pen thangah zong hi ken kisei huansa mahmah e. Kithei nuam mahmah. Lai bang ngah lo kipei valval le feeling bang om zen in ah. Tua ciang a nui a khe dawk kei, a man dawk dek tak tawm a khe dawk kei ci zen. A kua khe hiam thei lo. In. Thu kithei nuam, la kithei nuam. Khangto gamte ah internet khawng lai khawng a kingah le amah a nuntakna tampi tak a vang tuam, a zai tuam, a khangto tuam hi na. En lai tampi tak ngah leng thusia tam tektek, heh tektek, lungzing tektek, i zat dan kibang tak lo maw. Min a khangto gamte ah minute 1 mei mit leh a sum a pai, a van na nau dollar tan tampi tak sum. Ei mei a mit hang phamawh sa nai lo. Internet lai nai lang kikhak le sipuai tampi tak thih. Ei a ni khat bup a kikhak hang poi lo. Hoih zaw lai, thusia za lo. I nuntak zia kikhai mahmah lai. Ahi zongin Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, zani tuni a tawntungah a kikhek lo Pasian thu hi a, i kha i pumpi a ding le tawntung a ding dongin kicing hi ci. Amen. Tunin hih Lai Siangtho tawh Topa nong hopih hi. Hih Topa hopihna a kammal Lai Siangtho mah siksan in ah nungta ding hi hang. Amen. Bangzah dongin ah lamdang a thuk hiam cih leh, khatna Lai Siangtho kilamzia limlim lamdang hi. Mipilten zong tun lamdang sa semsem hi. Khatna ah Lai Siangtho pen continent thum panin ah kitei hi. Asia taih, Asia Minor, Asia Minor pan, tua khit takteh Africa taih pan, tua khit takteh Europe panin ah Roman Empire pan, taihci thum panin ah Lai Siangtho hong kitei hi. Ei thu kigelh dih leh ei innphual bek pana kitei ding hi. Ahi hang Topa thu pen leitungah taihci a thupi mahmah continent thum panin ah hih Lai Siangtho kigelhkhia hi. Mihing 40 in gelh hi. Kum 1600 sung sawt hi. A gelhna mun kumpi inn pana kigelh om. Thonginn tawng sung pana kigelh om. Sinai gamlak sehnel mualdawn pana kigelh om. Tuikulh pana kigelh om. Palestine mualdawn kenkawm lak pana kigelh om hi. A gelhte a lamdandan, kumpite om, kamsangte om, siahuan om, siahdong om, ngabengte om, galkap mang om, vuanzi om, lasiamte om hi. Hih tengin a gelh hi. A vekpi a kigawm bu 66 pha hi. Tua bu 66 in a lamdang mahmah thuthuk le thupi a kisa mahmah pen bang hiam cih leh, tua bu 66te in Jesu Khazih kawk kim hi. Tua Jesu Khazih a kawkna sungah nuntak tawntungna thu in ama sungah a om hi cin gen tek uh hi. Tua pen Lai Siangtho thuthuk i a lamdanna hi. Leitung a laibu tampi tak, lap tampi tak om in sim zawh loh dingin a tam hi. Tuate khempeuh a tul a then a awn lakah hih Lai Siangtho bu bek Pasian humop hi. Laibu dangte Pasian humop om lo. Thei ding hiang. Tan lang pan Kawlei dong sang i ka hang sin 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 in pathau ia sin le piangthak ci bang om ngei lo hi. Tamai sin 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 zak nopsa lua in a sin sin le lamdang zan a nuntakna kikhel vel lian mi hoih suak ci bang om ngei lo hi. Teihpan thu a sin sin le damdang sa lua mahmah in piangthak sitsa ci bang om ngei lo ahi. Sin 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 Pasian tawh kigamla tektek in Pasian om kei maw kei guai ci zawsawh. Leitung pen tua hi. A hiang Lai Siangtho bu 66 pen leitung a laibu a tuamtuam a nam a dim a ha om. Tua lakah hih Lai Siangtho pen Pasian thubu a kammal Kha Siangtho humop ci hi. Amen. Nungta hi. Kha Siangtho humop cih pen Pasian hu in ah nungta hi. Leitungah Pasian in hu a mop nih om a, Lai Siangtho bu le mihing kha hi. Tua man hih Lai Siangtho pen a nungta kammal hi. Lai Siangtho bang dinga kigelh hiam cih leh hih bu 66 a deihna a bulpi pen in ah mihingte in nuntak tawntungna ngah a thuman thutak i theih nading ahi hi ci hi. Amen. Leitung i nuntakna le vantung khuavak sung dongah i nuntak nading hih Lai Siangtho bu Pasian in hong gelhsak a hong piak ahi hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho pen sim ciat ding hi hang. Amen. I pawlpi zong, AG pawlpi, Lai Siangtho bulphuh a doctrine tawh upna kiptak khotaka a kilam, hih Lai Siangtho siksa a kilam pawlpi hi. Tua ahih manin tuni ciang dong leitungah pawlpi khang pen, pawlpi kip pen, a zungkha pen, lungdamna thugenna a tak mahmah, a picing mahmah i suah theihna pen Lai Siangtho siksana doctrine 16 a tawphate hi hang. Tuni-in ah tua Lai Siangtho nuntak tawntungna i ngah nading a kigelh hi ci hi. Mipilte in hih Lai Siangtho bangci mu hiam cih leh, John Brown a kici pa in, hih leitung gam sangah a nuamzaw gam ka tun theih nadingin Lai Siangtho sim loh hong hilh thei dang laibu dang om lo hi ci hi. Hih leitung sangah a nuamzaw gam khat ka tun theih nadingin Lai Siangtho bu sim loh hong hilh thei leitungah laibu dang om lo cih ka thei hi ci hi. Amen. Hih Lai Siangtho in vantung dong hong tun ding lampi hong lak Lai Siangtho Pasian kammal hi. Abraham Lincoln in mihingte kisapna khempeuh Lai Siangtho sungah om ci hi. Amen. I kisapna khempeuh hiah om. Tua ahih man sim ni, nusia kha kei ni, mangngilh kei ni, ihmu sansan mawk kei ni. Lukham bekin nei kei ni. Ka kha ading bang kisam Lai Siangtho sungah om. I leitung nuntakna ding bang kisam Lai Siangtho sungah om. Paunak Lai Siangtho bang mipil khat in zingsang ka thawhte mun khat ah ka sim hi ci hi. Ka lup dingte Late Lai Siangtho bu khat mun khat ah ka sim hi ci. Paunak Lai Siangtho in nisim i nuntakna, i gamtat, i kampau, i luhek zia ding gen a, Late Lai Siangtho in Pasian i phat nading, i biakpiak nading, i thunget zia ding hong lak hi. Lai Siangtho sungah mihingte kisamna khempeuh om ci hi Abraham Lincoln in. American kumpi a masa pen George Washington in Pasian le Lai Siangtho lo tawh gam khat limtakin a ki-uk thei lo hi ci. Gam khangto kumpite ci hi. England kumpi Queen Victoria in Lai Siangtho in ka British Empire kilamna nuaiphah suangpi hi ci ngiat hi. Ulysses Grant kici pa in ah mipil gam le mi khangto gam i suah theih nadingin Lai Siangtho pen sim bek tawh hi loin lamilhpa bangin nei ciat ni ci. Amen. American President nihna John Adams in ah leitung a laibu hoih penpen ka mukhia hi, gam mite aw, hih laibu sim un ci. Kumpi a suan in gen hi. Pasian mizat minthang mahmah T. L. Osborne, Lai Siangtho in a bei thei lo khamkhuk tawh kibang hi ci. Amen. Bei thei lo khamkhuk tawh. Na pianthakna Lai Siangtho bang, tua mun khatvei thu ngenin sim kik in, thaksuak ding hi teh. Nidanga na zak ngeingei Johan 3 a neu 16, khatvei thungetna tawh ki-apin a sim in, Topa hopihna thak za ding hi teh. Amen. Mangmuhna sim a tawpna pen a bang, haksa mahmah lo, a tawpna pen a sim lecin, Topa Jesu aw, a manlangin hong pai kik ta in. Tua bekbek tawh leitung a kilumlet zo hi. A kipat cilin Pasian vantung le leitung a piangsak hi. Hih sung bekbek a thuthuk tampi tak om in, mipilte in laibu sakpipi tampi tak bawl hi tua bek tawh. Vantung le leitung a pianna a kiciaptehna Lai Siangtho bu. Van thak le lei thak dong a kiciaptehna laibu. Kuama telsawh loh Paul in thuthuk khat kong gen ding hi a cih, Jesu Khazih hong pai kik nading a kigenna Lai Siangtho bu hi. Amen. Lai Siangtho ute naute sim ciat ding hi hang. Tua leh en i nuntakna sungah tuni-in ah hih Lai Siangtho bangci zat ding? Joshua a lian 1 a neu 8. Hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sunga kigelh thute khempeuh tawh kizui-in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngai ngai ding hi. Tua hileh na lampi mavang ding hi, ci. Amen. Tuni i nuntakna sungah Lai Siangtho pen i mavan nading, i gualzawh nading hi. Amen. Lai Siangtho a lamdang mahmahna mipilte, scientist ten zong gen hi. Hih i leitung pen, tu laitakah i omna i leitung pen, ka neu lai-in ah suangthu li om in ah, tua tungah kinga hi, lawhpi dana kinga hi ing ci. Um man kai ve. Mu nuam phial. A iang sang kai in ah, i kahkah teh leitung pen a koi a om kithei lo, om mawk. Hong kihil leitung pen kipeipei, kipeipei in ah, ni om in ah, tua ni pen zukulong in kim vial in ah, tua khit teh tua zukulongte lakah khapi in leitung kim ah, a vekah kim vial in, tua zukulongte tua hih solar system teng in ah, hih Milky Way pen kim vial in pai hi ci-in. Bang dia kiphukha lo ai tam, a bangci ngeingai ai tam. Minute 1 in tai tul tua zah pai hi ci, nuai tam lo lo ding maw, a taktak hileh i luva in kemang lo ding hiam a kici. Leitung pen mipilte in ah hupna, gravity ci-in ah, hupna tha nei. Hupna tha nei ahih manin leitung pen amah om lingleng in ah, bangmah in a len lopi a leitung om. Tua pen scientist te in ah BC Tulai kum 2000 lai pekin amau a na kankan a muh sawt nai het lo hi. Ahi zongin ah BC 1500 kumin Job in ah leitung in hupna khat nei a, van awng thawlpi laizang a om lingling hi, ci hi ve. Amen. Lai Siangtho in na gen. Leitung pen a len om lo. Tua khit teh Ptolemy a kici pa in ah AD 150 kumin ah aksi maiku tawh a ken, Microsoft tawh a ken pen 1500 bek kisim thei hi ci. Tua hun lai-in ei kiangah aksi pakhat kei pakhat ci ahi ve. Sim leng na suaksuak nong dawkdawk ai cia kisim zo lo. BC 500 lai-in ah, 150 lai-in ah aksi 1500 kisim thei hi ci, minthang mahmah ahi ve. Tun kuaman sim zo nawn lo. Zutu khah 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 khah, simsim computer ciamteh saksak, a tang masasa ciamteh taleh kisim zo nawn lo. Hua tengah a om ei cih leh a lompi a gal khat a na suaksuak, na suaksuak bei thei mahmah lo ahi ve. Mipilten lamdang sa. Ahi hang kamsangpa Jeremiah in ah aksite sim zawh loin tam a, tuate khempeuh Pasian in a min tawh sam hi ci ei. Lai Siangtho a lamdan dan. Ei teng zong nak thei lua Pasian in i min tawh. Maw, Pasian tunia na silhna ten, na hih dan lian ding Pasian hong mukhol sitset ahi ve. En kikhawm ding maw, kikhawm lo ding ngaihsun sun, gua zu tam a zu kei tam maw, khuadak phot dih ni ei ci. I khuadak kala Pasian in kikhawm teltel ni teh, a nawl penpen ah tu ni teh. Hi zen e, Pasian hong thei lua. Kikhawm ni cin lusu ni teh, hi lai ve. Zezen ah Pasian in hong thei lua, a yang a tiam a tong piu hi maw kai ve. Hoih zaw veve maw, i pa in hi ni lusu hang. Zezen ah. Bessel a kici pa in ah 1838 kumin aksite leitung pan a gamlatna a kiteh teh billion 4000, km 4000, 40000 gamla hi ci zen. Zolai sungah khuavak kum tawh kigenteh hi, aksi khat le khat kigamlatna. Ahi hang tua pen tuma kum 1500 lai-a Job in ah aksite gamla mahmah, khat le khat a kigamlatna kuan teh thei ding ahi hiam ci Lai Siangtho in na mu khin ahi. Amen. Tua khit teh a lamdang mahmah, tunai-a mipilte muh. Numei sung pana a kip a piang mihing pasal hitaleh numei hitaleh, nu sung pana, numei sung pana a piang limlim ahih nak leh ama tungah DNA om hi, a cell kimah. Mihinga a piang peuhmah numei, nu sung pana a piang peuhmah DNA om hi. Tua pen siavuante genna ah, tua DNA pen nu sung pana a piang numei pasal mi khempeuh tungah tua DNA kitest thei hi ci hi. Tua tawh mihing kikan thei hi. Tua pen Pasian in Mosi tungtawnin thukham sungah na na gen a, Piancil sungah. Numei a kici Eva khat tungtawnin mi khempeuh kipiangsak ci ahi ve. Amen. Tua ciah lamdang mahmah ei Lai Siangtho pen. Tua khit takteh mipilte in ah BC 400 le 1900 kikal in ah sisan sungah nuntakna om hi ci-in mu hi. Tua khit teh sisan sungah zong natna om hi ci-in mu hi. Tua ma kum 1800 lai pek in ah Pasian in Mosi tungtawnin ah Siampi Laibu sungah na na gen in ah sisan in nuntakna hi ci hi. Lai Siangtho in na gen khin hi. Mihingte muh man Lai Siangtho in gen khin hi. Vok panin ah zong natna om ci-in Lai Siangtho in ah Siampi Laibu 11na sungah gen hi. Tua pen a hang bang ci hiam cih leh a khing danga nekna, limtaka huan lo a nekna ci. Tua pen Lai Siangtho in vok sungah natna om cih na na gen khin hi. Cih takteh ne kei nin ngawl ni in ah kih kei ni a ci bel hiat kha ngei. Lai Siangtho a manzia a gen nuam hi hang. Tu laitakah i leitung pumpi pen a len om lo, amah gia huih lakah a kikhai lingleng. Tua pen Lai Siangtho in Late sungah bangci gen hiam cih leh, leitung pumpi Pasian in vannuai awngthawl sungah a khai hi ci. Tua pen mipilte muhna in Lai Siangtho in gen khin hi. Tua ahih man tua Lai Siangtho pen a lamdan zia tua bangin a om. Tua pen ute naute tuni in ah en bangci zat ding, dena i gen Lai Siangtho sungah, hih sungah a kigelh thute na mangngilh kei ding hi. A sunga thute khempeuh tawh kizui in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngai ngai ding hi ci. Amen. Tua pen Lai Siangtho pen sim ding, lungngai ding, tua hileh na ma vang ding a, kuamah in na ma khaktan zo lo ding hi ci. Amen. Lamdang mahmah khat. Galpi nihna lai-in ah Germany gamah biakinn hoih mahmah khat kisusia in a pulpit Lai Siangtho mang hi. Galven khit ciangin ah biakna makaite in ah tua Lai Siangtho bu hong zongin hong kankan uh leh, lo cingpa khat in na kem ci. A na kep ciangin ah, lawm, nang hih koi pana ngah? Gam sunga ka muh hi in ah, ka zat luatna tak zong om kei, ka cimte lem zel, sim zel, lukham om lo ahih ciang zante lukham ing ci. Tua le tua biakna siate in ka laisai lawm aw, hehpihna tawh hong thum ung. Hih laibu hong leisak in, pawng 20 tawh hong lei ding hi ung ci. Sterling pawng 20 tawh lei kik hi ci. Tamsa lua mahmah ahih ciang lokhopa in ah lamdang sa in ah biakna makaite kiang, bang dinga hih laibu hih zahtak tawh hong lei a deih na hi uh hiam, a cih leh, tuate in ah, hih laibu pen Pasian kammal Lai Siangtho hi. Ka neih zawh kum 150 cing ta hi. Khamangthang 300 honkhia gumkhia khin hi. Misia bekbek 300 val puahpha khin hi. Gimthuak mi 500 honkhia khin hi. Pasian nasem bekbek 500 piangkhiasak hi ci. Tua teng a gen uh leh lokhopa in ngaihsun dedo in ah, ka laisai um mah ing ei. Kei zong hih Lai Siangtho lukham a ka zat leh ka man kalkal a ka sim a kipan ka ma vang kei ka cih mah hi ci ahi ve. Amen. Tua ahih man Lai Siangtho pen ute naute na ma vang ding hi. Tua ahih man Lai Siangtho sim ding hi hang. Topa Jesu in Luka 11 sungah, 27, 28 ah, a thulu ah thupha taktak ci-in a gen hi. Jesu in thu a gen laitakin mihonpi lak pan numei khat in, nang hong pai gil leh na teep nawi in thupha a ngah ding hi, ci-in kiko hi ci. Topa Jesu in thu gen, dawite hawlkhia, cinate damsak, lamdang kisa lua, thupi kisa lua ahih ciangin numei khat in, ka laisai lamdang ta kei, nang pa peuhmah, nang hong pai gil leh na teep nawi in numei in thupha ngah pelmawh ding hi, hampha lua, hampha lua hi, a va cih leh, Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, Jesu in, Pasian thu za a, a mangte in thupha a ngah zaw ding hi ci. Halleluiah, khut beng ni guai. Halleluiah. Pasian kammal sim a, a nuntakpihte in thupha a ngah zaw ding hi ci hi. Tuni-in ah Lai Siangtho sim ni. Thupha i cih pen Pasian kammal sungah om hi. Pasian thu sungah om hi. Amen. Leitungah thupha ngah i cihte, mi nuamsa i cihte, ama nopsakna in Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a lungngaingaite ahi hi ci hi. Tua ahih man ute naute, Topa thu lungngai ding hi hang. Leitungah a minthang mahmah Matthew Henry Bible Dictionary bawlpa in ah, Pasian kammal zahtakin lunggulhna le lungdamna takpi tawh a simte, a lungdamna khangin nuamsa semsem ding hi ci. Amen. Tua ahih man Lai Siangtho sim ni. Paul in Timote a vaikhakna ah, Timote masa a lian 6 a neu 6na sungah, Timote aw, na ciamteh in, lungkimin Pasian biakna lamah nopsakna in hauhna lianpi piangsak thei hi, ci. Amen. Kha sunga lungdamna, kha sunga nopsakna, a thu sunga nuntakna in hauhna lianpi piangsak ci hi. Tua ahih man Lai Siangtho ute naute khahsuah lo ding hi hang. Lai Siangtho tungah ding tinten ding hi hang. I kim i pam ah huih nungnung ta leh, thusia lasia tampi tak om ta leh, Topa kammal siksan in ama tung kinga leng bitna, lungmuanna, nopna, daihna ngah ding hi hang ci. Tunin Topa min tawh kihanthawn nuam hi hang. Sian gamah Doctor Danny a kicipa, siavuan, sia zato siavuan Doctor Danny a kicipa, Lai Siangtho sim a lungngaingai khat hi. Ni khat a zatui zuakna lopa bot kawma sai a ngak leh naupangno khat hong pai phei. Siavuanpa, hehpihna tawh ka nu cisa gim lua mahmah in ah zatui hong leisak ka ci. Siavuanpa in, aw hi maw ci, pai phen, tau tungah thawl khat pia, naupang tai vingving. A denteh a lopa bot zom kik dingah kithawi leh a lungsim sungah khat suak. Eh, ka zatui piak awi dik tuak kei si ci, kileh kik. A et leh a zatui piak pen zatui hi lo in, guza a koih pak pek kha na hi. Ka lai mawk peuhmah bang ci ding ci, taikhia vingveng in ah kongzingah a det leh mu lo. A kituahpih kia naupang thawltawi khat hong tai na mu uh hiam ci, kuaman mu kei ung ci. Lamka bom tengah gal et mu lo. A khawltawl ziahziah ciah kik, a sai kikhak nelh, a sungah khuk din. Late 37 tang 4na le tang 5na. Topa tungah na vaite ngapin amah muangin amah in hong sem ding hi. Lai Siangtho in ci, a kammal in hong ci ahih manin, na kamciam om ahih man Topa, tuni ka vai khempeuh Topa Jesu min tawh na khut sungah kong ap hi. Ka ma hong vangsak in ci, deihtaka thu a nget leh a lungsim sungah daihna khat ngah. Sai hong in a khuadak leh, dena naupang khat veng tai kik leuleu. A khol khong tong ziahziah. Siavuanpa, ka nu gim lua, si dektak a ci ding ahi tam, ahih kei leh siavuanpa, ka nu si vel hi a, bang ci hiam? A ko ding ang pai hinteh ci. Hong nawhtai lo mahmah, bawi, bang kisam? Siavuanpa, hehpihna tawh hong thum ing, hehpihna tawh hong thum ing, heh kei in ci. Bang ei a bawi? Ka nu cina gim lo mahmah, dena zatui kong lei pen tawi kawma lampi ah ka tai leh nawhtai lo khan suang khat su-in kitukin ka thawl kitamin zatui teng buh khat hong pia kik in ci mawk. Halleluiah. Tua pen bang, Pasian kammal in vangliatna tawh na sem ahi ve. Amen. Tua ahih man tuni na nuntakna Pasian kammal siksan inla, tua tawh kampau inla, tua tawh na sem inla, tua tawh nungta hi lecin Topan muh theih loh na ma hong honsak hanan lel ding hi. Amen. Topa pahtawi khawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. A thumna le a tawpna ah, Lai Siangtho in tu lai leitung pen gilo ahih man note bangci nuntak ding na hi uh hiam ci-in Lai Siangtho in hong gen hi. Kolose a lian 3 a neu 2. Leitungah a om nate lunggulhin om kei un, tunglam nate bek lunggulhin om un ci. Amen. Leitungah a om nate peuhmah ip lahin lunggulhin deih in huaihamna na nei kha kei un. Tunglam tawh kipawl Pasian kammalte lunggulhin om un ci ei. Halleluiah. Tua man hih Pasian kammal lunggulh ni. I tapidaw nuntakna pen vantung tawh kipawlte hi hang. Tua ahih manin i lungsim le i ngaihsutnate ah thu khat peuhpeuh, la khat peuhpeuh i khentat dingte tawntung le tunglam nate tawh lungngai kaka, tua tawh i khentat ding pen nakpi takin a thupi hi. Tu laitak deuhdeuh na khat peuhpeuh na lei ding leh kisam takpi maw, kisam takpi lo. Tu laitak bang puan lei dingin kituat leng a masa khol ding hiam thei khang. Puan khawng i deih mahmah i lei zawh leh bel Pasian thupha taktak ahi ve. Zing le thai en bang piang ding i khut sungah om lo. Maikhate bang ci ding i khut sungah om lo. Tua ahih manin ah Pasian khut sungah na khempeuh om ahih manin, na lei ding khat, na sep ding khat, khentat ding khat peuhpeuh na neih leh tawntung thu tawh kipawl in a lungngai in khentat lecin khial lo ding hi teh. Amen. Hih pen kisam taktak mah hiam, kul taktak mah hiam? Hih in ci le sa hiam, ahih kei leh tawntung a dingin a sukha hiam? lungngai ding hiang. Pasian kammal tawh kisit pha ding hiang. Tua ahih man Lai Siangtho in bang ci? Hunte gilo lua sia lua ahih manin ah leitung tawh kipawl thu le late lunggulh in om kei un. Nate peuhmah na ip lak un, hihte pen beimang lel ding hi. Note in thuman thutak tawh kipawl tunglam nate bek lunggulh in om un ci. Halleluiah. Hi ka sak mahmah le ka nuih a zak khat hong gen nuam ing. Khatvei naupangno khat lampi a pai leh dangka 100 mu ci. A muhte man zaw a moh khat lei, moh kan lei pai in ah a nek le a gilvah. Nuamsa lua gil zutzut in ah, tua leh inn tung ik keihkeih zezen in ah a sum muh pen diksa. Hih ka sum muh tawh moh kan ka lei leh ka gilvah ahih manin tuni a kipan lampi a sum zong kawmin pai ning ei ci. Khuadak nawn mahmah lo a lam paina khempeuh a nuai lam bekbek en a pai hi ci. Tua bangah a nuai lam bekbek en a a pai leh angkilh 5528 mu ci. Muh khat a a mu hi lo, nisim a khat a a mu a khol tohtoh. Lingkhei, lingkhei na ci ung in a ko na, khangnoten lingkhei na thei uh hia? Lingkhei pen lingkhei hi na. Mopawi khawng ciangah koi kian ci kilh ni ei cia kikilh nate ci pongmawk dih ni. Lingkhei 8246 mu ci. Tam lua koih zeizai, nek theih pah lah hi sam lo. Tua pen nisima lamdungah a vakna panah a top a muh ahi ve. Tua teng khempeuh a et le tamsa lua. Khang tua hi napi inah a nuai lam bekbek a et le angkilh le lingkhei a tula sim mu. Ahi hang tua khangnopa pen a kum cing nai lopi inah a mit thagui hat lo, a dek thagui hat lo, a kawng thagui hat lo inah khangno laipin a el kul hi. Bang hang? Nuai lam bekbek en a pai. Tua ahih manin tunglam en lo a, a phei lam le a nuai lam bekbek na et le na kha keu ding hi. Na ci na sa keu ding. Na lungkhamkham ding, thusia bekbek hi ding. Mi thu na tamzak le tuan nang hong hencip dih lai. Na heh suaksuak ding. Kisai lopi a nik bang mun ka heh suak lua nik ci bang ci ci sansa lua ing ci ci. Mihing lungsim tua dan ahi ve. Maw. A mi bang mu nai lo, a gen ding thei hi ning ci ze. Mu leng ka sung nim bang ci hel zezen mete. Mawk peuhmah. Tu laitak bang i kim i pam ah thusia tam lua. Hihte tawh Lai Siangtho in bang ci, na lungsim uh ninsak kei un. Hihte tawh na kha uh keusak kei un. Leitung hin hihte hong mangthang lel ding, sia lel ding hi ci. Note in tunglam tawh kipawl vantung mi na hih manun, note in vantung citizenship-te a neite na hih manun, tunglam tawh kipawl thu hoih thu manphate na lungngaingai un. Tua hileh leitung na zo ding uh hi ci hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih man Lai Siangtho mah sim tangtang ni ute naute. Halleluiah. Tua ahih man la phuakpan Late 43 tang 3na bang ci. Na khuavak le na thuman hong sawlkhia inla, na mual siangtho le na omna kei hong paipihsak inla, hong khatosak in. Halleluiah. Topa aw, na kammal hong sawl inla, na thu siangtho hong sawl inla, tua tawh na mual siangtho tung hong kahsak inla, na hoihna hong mutelsak inla, tua tengah ka kha kipak ta hen ci hi. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, tuni-in ah tua kammal mual siangtho i cih bang gualzawhna hi. Ama omna a cih bang, Topa omna lungnop suahtakna om, cidamna om, daupaina om hi. Halleluiah. Tua ahih man Lai Siangtho simin lungngai ni. Thupi ka sak mahmah, ka lungsim ah om mahmah, Doctor Mung, Sia Do Suan Mung thugen kammal khat, Jack Van Impe a kicipa in Lai Siangtho mun 14000 lot ngah in ci. Lai Siangtho mun 14000 lot ngah venvan zezen. Johan a lian 3 a neu 16 a lot ngah teng kici zezen leng la hai vai in cin. Topa thungetna le Late 23 bang lot ngah a i sungah a min dikdek ding thupi ahi ve. Topan tu banga kei hong cingpa hi a bangma ka kisam kei ding hi. Topa a cih kua, tu a cih kua bang, bangmah kisam lo ding a cihte bang a cihna ai tam. Thu ngenin Kha Siangtho dong leng Kha Siangtho nong lak ding hi. Tui kiangah kei hong paipih hi a cih bang, tui a cih bang, nuntakna lungdamna tui ahi ute naute. Na kha na lungsim na pumpi hong nosuaksak ding tui hi. Tui kiangah Topan kei hong paipih. Ka nuntakna tha hong dimsak a ama mina ding thuman lampi ah hong kha ci ngeungeu hi. Halleluiah. Khum mahmah ngeungeu hi Late 23 bang. Simin lot ngahin, lungngai-in thu ngen leng Topan tua tawh i nuntakna hong lamsang ding hi. Vampire kicipa Lai Siangtho 14000 lot ngah a, lam a pai Lai Siangtho bu hi kici zezen hi ci. Lot ngah ciaman a paipaina ci ziauziau, kawk ziauziau. Tua tawh Lai Siangtho bu khat a paipai hi ci maw kai ci. Maw. Ei a tua hi lo ei pen hawm peuhmah ina. Pong khiukheu hawm khiukheu a ci dana. Zungah bangmah om lo tapi daw hin. Khat peuh in lamkal ah lawm gupna thu hehpihna tong gen dih ve ka si man hong ci leh i gen thei tam. Na khawl deuh ko pa sita nei ung ka siapa phone hong setsak ning ci ding hi ve. Tua ahih man Lai Siangtho pen simin lungngai ding. Amen. Topa aw na mual siangtho ah ci hi. Na thu siangtho hong puaksak inla na mual siangtho hong khatosak in ci. Tuni-in ah Topa kammal lungngaina thu ngenin ki-ap ni. Tu laitak ute naute i gam dinmun le i mihinnate le i khuasak ziate i et takte i lungngaih tak ciangin ah lungkhamhuai mahmah hi. Van manna khan lo mahmah nat le sat zong a tuamtuam a khel a vetvet om hi. Ciamnuihna hi lo hi. I mang zong hi lo hi. Ei khangah a takpi hi bang om zawzen pen lamdang hi. Na lamdang le ka lamdang ka sak pawl hi. Hih zahtaka hun sia sungah om a, i nuntak laitakin, ute naute, ei a ding thudang ladang bangmah om kei. Pasian mai zongin a kammal ah nungta in a sangna lamah kahto ding hi hang. A sangna mualdawn panin ah meitung tuang bangin ah leitung haksatnate lungkhamnate Topa kammal tungah kingai-in ah ensuk ding hi hang. Amen. Tua ahih manin laphuakpan bang ci hiam cih leh, mual tungah i dinteh nuam mah si e, i kha zong suakta in nuamsa. Pasian tawh a kinai phadiak tawh kibang e, a bawlsa a khutma i muhteh. Halleluiah. Mual le guam tawh kidim i nun sung teng, nop hun le lungkiat hun i tuak zel, nopsak hun lungkiat hun tuak kha mah ta leng, tua hun ciang nangawn Topa nong kem hi ci. Halleluiah. Khatvei ciang guam ci bang om nawn lo ding, Zion mual dawnah i tun ciang a etlawm vantung gam i muhteh nuam sinteh hun in hong sukha nawn lo ding ci hi. Ngaih ka sak mahmah ngeungeu pen bang hiam cih leh, guamten mualte kipsak thei, sangkah leng hong hatsak semsem. Amen. Topa lunggulh hunte lungdam huai zen si. Guam sung i tot tak ciang nuam si e ci. Topa lunggulh hunte lungdam huai si ci. Tunin Topa lunggulh ni, Topa zong ni. Amen. Ni nga ni-in ah daba thu ngenin Lai Siangtho simin ah holim kawmin ka tututeh, guai nidanga i sak ngei het loh i late khawng peuh i lungsim ah hong suak e mete tun. Kikumkum in ah sul hong hei vo ci khawng i sak hong sawt peuhmah in mete. Ahi dinga pai didi kisak le tun tua tengah kilehsuk kik in mete. Panpha leuleu in ah. Tun a sangna lamah Topa kammal tawh kahto ding hang a, mual dawnah Topa kammal tawh ding ding hang a, leitung lungkhamna le haksatnate en ding hi hang. Tua ahih manin ah la sung le Lai Siangtho in bang ci, Topa lunggulh hunte lungdamhuai zensi, guam sung i tot ciang zong nuam zensi e ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa i lunggulh hun pen a thupi penpen le a manpha penpen, a nuam penpen hi zungzung hi, ute naute. Tua ahih manin ah i Topa lunggulh ding hi hang. Topa thu sungah nuamsa ding hi hang. I omna munah thu ngen ding, Lai Siangtho sin ding, biakpiakna pia ding, veng kikhop, kikhop lua bang kum thum hi ta zezen mawk bang ci ding. Kikhop hun mahmah, lunggulh mahmah taleng lem lo. Khat veivei bang ngaihsun, naingan kipan mah in kikhawm leng bang a ci tam ci. I vaikuan hun, i ciah hun kibang lo zel. I kikaihkhop hun kibang lo zel. I kikhak hun kibang lo. Tua dongin thu ngen mai ni, ute naute. Nitak i kikhop theih nading thu ngen ni. Veng kikhop i kikhop theih nading thu ngen ni. Halleluiah. Zingsangin naupangte, tu zingsang naupangte biakinn ah kikha teltel, pai teltel in ah lungdamhuai mahmah hi. Hih banga Topa i lunggulh hunte lungdamhuai zensi ci. I vekpi in ah dingto in ah thu ngen in ah ki-ap khawm ni.